We are doing chapter 13 sound. Okay, if it is remaining, we will complete in the online offline class also. Okay, don't worry about it. Now the next topic is uses of multiple reflection of sound. That is the last point is there. Okay, and then range of hearing is given. So megaphones or loud handlers, horns, musical instruments such as trumpets and shenays are all designed to send sound in a particular direction without spreading it in all direction. तो वो पूरी डायरेक्शन में सेंड ना हो, इसके लिए पर्टिकुलर डायरेक्शन में सेंड हो, उसकी उसके अकॉर्डिंग उसकी डिजाइन की गई है. Okay, so here it is given, it is going in the only in one direction. Example is given, megaphone, horn, it will go upside only. In this instrument, a tube followed by a conical opening reflects sound successively to guide most of the sound waves from the source in the forward direction towards the audience. So यहाँ पे ऐसी direction concept ऐसा किया गया है कि if we are going to produce the sound will go in the forward direction. वो सामने ही जाएगा, वापस back नहीं करेगा. So that is one use of this multiple reflection. Second is given stethoscope. So mostly stethoscope is a medical instrument used for listening to sound produced by our heart, mostly within the body only, mainly in the heart or lungs. So उसकी movement को महसूस करने के लिए और सुनने के लिए we are using the stethoscope, which is very useful for the medical science. In stethoscope reaches to doctor's ears by multiple reflection of sound as shown in this figure. So जो भी डॉक्टर को सुनता है, तो that at that time he can hear the multiple sounds. मतलब वो हार्ट बीट उसको अच्छे से सुनाई दे रही है और मूवमेंट्स ऑफ लंग्स आल्सो he or she can hear the properly. Now third number is given, generate the ceiling of concert hall. Conference halls or cinema halls are curved so that sound after reflection reaches all corners of the hall, as shown in this figure. तो वो ऐसे होता है कि सिनेमा हॉल का जो भी टेरेस होता है, वो सीलिंग होता है, वो ऐसे मैनेज किया गया होता है कि हर एक कोने में उसकी वॉइस प्रॉपरली सुनाई दे. तो लाइक दिस वे इट्स अरेंजमेंट हैज बीन डन. Sometimes a curved soundboard may be placed behind the stage so that the sound after reflecting from the soundboard spread evenly across the width of the hall. तो उसकी जो भी क्या बोलते हैं उसको, कर्व भी उसको ऐसे दिया गया होता है कि जैसे कि उसका साउंड उसके ऊपर गिरे तो वो रिफ्लेक्ट भी ऐसे हो कि उसको ऑल द कॉर्नर्स ऑफ द वॉल तक पहुंचे, मतलब सभी ऑडियंस को उसका वॉइस क्लियरली सुनाई दे सके. Like this way, the arrangement has been done in the conference hall, meeting hall or cinema halls. Okay. Now, next, the question is here, why are the ceilings of concert halls curved? वो कर्व्स क्यों होते हैं? क्योंकि सबको उसका जो भी साउंड होता है वो क्लियरली सुनाई दे, इसीलिए उसका जो भी सरफेस होता है वो कर्व बनाया जाता है. Now next is given range of hearing. हम कितनी रेंज का वॉइस हमें सुनाई दे सकता है? तो मोस्टली होता है 20 हर्ट्ज टू 20 किलो हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी में साउंड होता है. Then we can hear it properly. The audible range of sound for human beings, for all the human beings, are extend from about 20 hertz to 20 kilohertz. तो उसकी रेंज में अगर वॉइस की फ्रीक्वेंसी होती है, then we can hear it properly. Children under the age of 5 and some animals such as dogs can hear up to 25 kilohertz. तो जो छोटे बच्चे होते, जो 5 साल के होते, and some animals also can hear the sound that we cannot hear. We are unable to hear. Those sound can be heard by this 5 years old child or some animals like a dog. As people grow older, their ears become less sensitive to higher frequencies. So जैसे ही हम लोग बड़े होते जाते हैं, जैसे according to that our hearing sense would be lesser, कम होती जाती है.
Sounds of frequencies below 20 Hz are called as a infrasonic sound और infrasound. तो जिसकी फ्रीक्वेंसी 20 हर्ट्ज से कम होती है उसको बोलते हैं हम इंफ्रासाउंड, और जिसकी फ्रीक्वेंसी 20 किलो हर्ट्ज से ज्यादा होती है उसको हम बोलते हैं अल्ट्रासाउंड. ओके, सो इंफ्रासाउंड जो होता है उसकी फ्रीक्वेंसी रेंज होती है 20 किलो हर्ट्ज से कम. तो कौन सुन सकता है उसको? सो इफ वी कुड if we could hear infrasound, we would hear the vibration of pendulum just as we hear the vibration of the wings of a bee. जैसे हम हनी बी को और विंग्स ऑफ द बी सुन सकते हैं वैसे ही हम पेंडुलम की मूवमेंट को सुन सकते हैं. बट मोस्टली कौन सुन सकता है? तो राइनोसेरस communicate using the infrasound of frequency as low as 5 hertz. Okay, then the examples means who can hear those voice. So rhinoceros, whales, elephants that produce the infrasonic sound range. It is observed that some animals get disturbed before earthquake. Earthquake आने से पहले some animals got distracted कि उनको लगता है कि अभी कुछ होने वाला है, right? So उनको पता चल जाता है कि earthquake आने वाला है, that's why the animals are getting afraid और disturb हो जाते हैं. Earthquake produce the low frequency. तो कितनी लो होती है? The range of infrasonic sound. So the earthquake produce low frequency infrasound before the main shock waves begin, which possibly alert the animal. So भगवान ने ऐसा ही कुछ बनाया है कि animals are going to be alert by this major accident that is coming in the form of the earthquake. Now, next is given frequencies higher than the 20 kilohertz are called as the ultrasonic sound or ultrasound. तो जिसकी फ्रीक्वेंसी 20 किलोहर्ट्ज से ज्यादा होती है उसको हम बोलते हैं अल्ट्रासाउंड और अल्ट्रासोनिक साउंड. अल्ट्रासोनिक साउंड इज प्रोड्यूस्ड बाय एनिमल्स such as dolphin, bats and porpoises. Most of certain families have very sensitive hearing equipment. These moths can hear the high frequency squawks of the bat and know when a bat is flying nearby. तो उसको पता चल जाता है कि bat अपने एरिया से नजदीक कौन से एरिया में है, because they are producing the ultrasonic sound and they are capable to hear those high frequency voice. So rats also play games by producing the ultrasonic sound. So you will just remember that ultrasonic means the frequency more than 20 kilohertz. Infrasonic, the frequency less than 20 hertz, and our we can hear in between. Okay, 20 hertz to 20 kilohertz अगर frequency है तो we can hear the sound. Okay, so this much is there about 3. ह्यूमन की रेंज क्या है सुनने की? इंफ्रासोनिक रेंज एंड द अल्ट्रासोनिक रेंज. ओके, नाउ नेक्स्ट इज गिवन एज अ व्हाट इज द ऑडिबल रेंज ऑफ द एवरेज ह्यूमन ईयर? तो 20 हर्ट्ज टू 20 किलो हर्ट्ज, दैट इज द फ्रीक्वेंसी. What is the range of frequency associated with infrasonic sound? So less than 20 hertz, and for ultrasonic sound more than 20 kilohertz. Okay, now next is given application of ultrasound. तो कब कब और कहाँ पे हम यूज करते हैं अल्ट्रासोनिक साउंड? सो अल्ट्रासोनिक साउंड्स are high frequency waves. Ultrasounds are able to travel along well defined paths even in the presence of obstacle. तो उसके अंदर obstacle आता है, still they can pass through from this obstacle. Ultrasounds are used extremely in the industries and for medical purposes. So first uses is given. Ultrasound is generally used to clean parts located in hard to reach places, for example spiral tube, odd shape parts, इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स एक्सेट्रा. तो ये जो टर्न्स होते हैं, कर्व्स होते हैं, उसमें से अल्ट्रासोनिक साउंड इजीली कैन पास थ्रू देम. ओके, objects to be cleaned are placed in the cleaning solution and ultrasonic waves are sent into the solution.
अगर कोई भी ऑब्जेक्ट को क्लीन करना है, that we cannot clean it with our hands, that can be clean by using the ultrasonic sound or waves. Due to the high frequency, the particles of dust, grease and dust get detached and dropped out. Just because of the frequency of ultrasonic waves is higher, तो जो भी डस्ट पार्टिकल है that will fall down, वो निकल जाएंगे, डिटेच हो जाएंगे and it will fall down or we can say drop out. The object thus get thoroughly clean, तो वो properly clean हो जाते हैं. Now second use is given. Ultrasound can be used to detect cracks and flaws in a metal block. तो बड़ा सा मेटल ब्लॉक होता है, उसके अंदर कहाँ पे क्रैक हुई है या तो ब्रेक हुआ है, that we can find out with the help of these ultrasonic waves. Metallic components are generally used in the construction of big structures like building, bridge, machines and also in the scientific equipment. अगर ब्रिज में ब्रिज बन रहा है, उसमें थोड़ी सी भी क्रैक या ब्रेक हो चुका है, तो what we cannot able to see it, but just with the help of this ultrasonic sound we are able to find out where is the broken part and we can clear it out also. मतलब उसको sort out कर सकते हैं कि what precautions we have to take to overcome this accident. Okay, so the cracks or holes inside the metal rocks which are invisible from outside reduces the strain of the structure. जो हमें नहीं देख सकते तो वो क्या होता है, it can be seen by the help of ultrasound. Ultrasonic waves are allowed to pass through the metal block and detectors are used to detect the transmitted waves. वो पास हो जाएगा and then we place the detector to give the information what is there inside this metallic box. If there is even a small defect, the ultrasonic gets reflected back, indicating the presence of the flow or defect as shown in this figure. अगर थोड़ा सा भी डिफेक्ट है तो वो हमें बता देता है कि there is a defect in this metallic box. So here the arrangement is given. Metallic box is given. We are going to pass the ultrasound and with the detector also. Ultrasound will pass through this metallic box and detector will identify where is the defect is there. Okay. Ordinary sound of longer wavelength cannot be seen for such purposes as it will bend around the corners of the detective location and enter the detector. तो वो हम नहीं कर सकते, क्यों? Because अगर वो होता है तो कर्व्स होते या बेंड्स होते, टर्निंग होते, तो वो उसमें से पास नहीं हो पाता है. सो वी कैन नॉट यूज दिस थिंग्स. Now, ultrasonic waves are made to reflect from various parts of the heart and from the image of the heart. This technology is called as echocardiography. अगर हार्ट में कोई भी प्रॉब्लम है, so doctor are referring us to do echocardiography. क्यों? क्योंकि इकोकार्डियोग्राफी में से हमें उसकी हार्ट की इमेज मिलती है कि हमें कहाँ पे खराबी है, मतलब कहाँ पे डैमेज है, that we can look with the help of this image. Second, ultrasonic scanner is an instrument which use ultrasonic waves for getting image of internal organs of the human body. So understood, अंदर के जो भी बॉडी है उसकी जो डैमेज है, that we can understand with this एंजियोग्राफी बोलते हैं ना, एंजियोग्राफी, इकोकार्डियोग्राफी, वो सबसे हम फाइंड आउट कर सकते हैं. A doctor may image the patient's organ such as the liver, gallbladder, uterus, kidney, etc. It helps the doctor to detect abnormalities such as stones in the gallbladder, kidneys or tumors in different organs. किसी में गांठ हो गई है, स्टोन है, तो वो आइडेंटिफाई कर सकते हैं. In this technique, the ultrasonic waves travel through this tissue of the body and get reflected from a region where there is a change of tissue density. जहाँ से डेंसिटी चेंज होती है वहां पे वो डिटेक्ट करता है कि यहाँ पे कुछ चेंज हो रहा है. He cannot recognize what is happening, but through that doctor can recognize what is the problem. These waves are then converted into the electrical signal that are used to generate images of the organ. तो हमें उसकी इमेज मिल जाती है, so the doctor can identify easily कि which part is damaged.
These images are then displayed on a monitor or printed on a film. This technique is called as the ultrasonography. तो अल्ट्रासोनोग्राफी से हमें पता चल जाता है. सो अल्ट्रासोनोग्राफी से हमें लीवर और किडनी में जो भी खामी है वो हमें देख सकते हैं. It is also used for the examination of the fetus during the pregnancy to detect the congenital defect and growth abnormalities. तो उससे सोनोग्राफी में मिल जाता है कि whatever the child is growing in a proper way or not. And last is given, ultrasound may be employed to break small stones formed in the kidneys into the grains. फाइन ग्रेन्स छोटे पार्टिकल में वो कर देगा, मतलब इजीली वेस्ट मटेरियल के साथ बॉडी में से निकल जाएगा. These grains later get fused out with the urine. तो वो जो भी वेस्ट मटेरियल है यूरिन के फॉर्म में वो स्टोन बाहर निकल जाता है. तो हम बोलते हैं स्टोन के लिए ऑपरेशन नहीं करवाना पड़ता. ओके, सो अंडरस्टूड दिस मच. सोनार वैसे भी नहीं है, अगर एक बार पढ़ना है तो एक बार रीड कर लेंगे, बिकॉज इट इज इम्पोर्टेंट फॉर द लेटर यूज ऑल्सो. एंड नेक्स्ट इज गिवन ह्यूमन ईयर दैट यू आर गोइंग टू लर्न इन द नेक्स्ट ईयर, मतलब 10th में आप पढ़ने वाले हो. So, एक बार तो हम उसको पढ़ ही लेंगे, whether it is produced by the government or not. Just we are doing one time. Okay, so we are ending up this class over here only.